Musiałem zrobić panoramiczne zdjęcia. To gdzie jesteśmy? Kentucky Center of Arts. Jesteśmy na przedstawieniu Cats z Nowego Jorku, z Broadwayu. Ostatnia szansa. Dzisiaj specjalne niedzielne przedstawienie. Niedziela 24 stycznia 2010. I teraz jest przerwa. To jest obsada. Tak. Nie można robić zdjęć w środku. Zobacz, tam samochody są jakieś, tak? Nie wiem. Tutaj samochody. Wyszło złomny pociąg. Można złom na ścianę, nie? Która będzie